Eşîrî destxweş aferim. Bi rastî li hemû barekanawe deng û hest û îhsas û teknîk û hereket legel rîtm û dest berzkirdinewet nazanim wesfî çî bikeyn. Diyar e Eşîr yekemîn beşdarbûwe li gundî Barzan تا ئێستا لە ستۆدیۆی ئەستێران لە گوندەکانی کە بەشداریمان هەبووە بەڵام کاک عەشیر یەکەمین بەشدار بووە لە گوندی بارزان سەرکەوتوو بی و دەستت خۆش بێ ئافەرم دەنگت خۆش بێت زۆر زۆر باش بیت. دەستخۆشی لەو بەهرەمەندە ئازیزە دەکەم کاک عەشیر ئەنوەر لە هەموو بوارەکان بەڕاستی زۆر باش بوو بەڵام من ملاحەزەیەکم هەبوو گەر مامۆستایان بینین دەستی زۆر لەسەر میکرۆفۆن بوو جار بە جار دەنگی ئەڕۆیشت لای میکرۆفۆن بەڵام بە هەر حاڵ لە هەموو بوارەکان سەرکەوتوو بوو دەستخۆش. دکتۆر. ساتە خوش کاک عەشیر. براستی ئەدا و حزورەتە زۆر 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 باش بوو وەک هونەرمەندێکی تەواو تەمام ئەو مەسەلە میکرۆفۆن جار جار لەفز دیار نەدبوو دەنگێتە زۆر خوشە مەقام نەختەکی بەس ئەوجی مشکیلە نییە. وەکی دن باشێ باش بوو و بڕاستی ئێ وەکتە پرۆگرامێ وا حەی دبە و ئیشەڵا سەر ملێوەیەک مۆسیقا کوردی پێش کەوە گەلکی سپاس. دکتۆرە بەڵقیس. نا من زۆر باش بوو دلێ من بی ها گەلەک باش بی بەس پیچەک تو بەرێ خود کدە وێ جێهێ تو بەرێ خود بکە وێرێ شلۆتە بۆنە بی گوێتە لوێرێ بیت بەس بحەمی تش باش بی ئینشاڵڵا سەر دکەوی. Ez ji hemî dilê xwe destxweşiyê li te dikim Eşîr. Helbet qonaxa yekê li bajarê Dihokê kak Eşîr amade bû. Ez bi xwe li wêrê wî demî ez ne di lijnê de bûm. Bes ji guhdara bûm. Ez xwe gelek pê muceb bûm dengî. Bi rastî ev şêwazê henê ne şêwazekê yanî yew sanahiyeke gencekê di 13 salî de vê şêwazê bêjîtin. Ez gelek gelek pê macib bûm. Her çende endek ciha wekî mamosta diyar kirî bes pa gelek te berê xwe da grûpê muzîkê. Ew jî bo egerê hindê zivirîtin ke tu gelek gel stranê de çûy yanî gel jiyay ji ber hindê te neşa kontrol li ser hindê bikey her berê te li grûpê muzîkê bû. Bes wekî berî nûke kurekî dijî hatî gencekî wekî te ew jî 13 salî rêbîn. Ew jî yê yekê derket derbas bi qonaxa siyê. Hîvîdar im tu ew bişên biyane qonaxa dîma yekê û serkeftî bin û bibine hunermendê baş paşa rojê te. Hîvîdar im serkeftî bin. Eşîr zor başe dest xoş bê serkewtû bî û hîwadarîn bitwanî bo qonaxekanî keş û ger derçûyt provê baştir bikeyt. Zor spas.